Изеннер, Белла Анатольевна. Изеннер. 17 ноябрьда 1917 чылда Россияда Октябрь революциязы пол парған, аннаң пеер 100 чыл ирт парды. Пӱӱнҷі пу танығға хайдағ кӧріс? Ниме пирген ол пістің чонға, хайдағ аның чахсы сарилары полған, хайдағ изі чох танығлары полған пістің чонға? 1917 чылда революция полғанда, ну, анда чон чарылыс парған. Пайларға хомай полған, прай чуртха пӱдірген нимелерін алтыртыбысханнар. Чирде тоғынчатхан кізілерге чир пирербіс тееннер, паза завод, фабрика тоғынчатхан кізілерге завод, фабрика пирербіс теен полғаннар декреттең, Ульяновтың декретінең, Владимир Ильич Лениннің декретінең. Ну, чирдегі кізілер чир албааннар, заводта, фабрикада тоғынған кізілер завод, фабрика тоже албааннар. Апрель айда пасха чирдең, Швейцариядаң килгенде Ленин позының холынға ӱлгӱ ал полғанда, ол ӱлгӱні тудып алар ӱчӱн матапсырынған. А император Николай II, ол позының мартта 17 чылда ӱлгӱзін оолғынға пирген полған, аның оолғы кічіг, іҷезі албаан, аның ӱчӱн Николай II парыбысхан. Чабырчатхан пастағы чаа, хайда 33 хан араласхан. Аннаңар пістің чонға найик сидік полған. Таң чаалазарға читіре, чааны читіре тоос саларға, Австро-Венгрияны, Германияны читіре парып, Вильгельм II-ды хыйа алып, алай ба нандыра килерге. Анда даа 1916 чылдаң сығара солдаттар, матростар армиядаң тискілеп сыхханнар. Прай чирде истіл сыххан чир пирчелер, прай чирде истіл сыххан завод, фабрикалар пирчелер аннаң ары. А пістің Сибирьдегі кізілерге, олар піди най андары, ниме полчатхан Москвада, Санкт-Петербургта араласпааннар, а ікінҷі революция соонаң процесс полғанда, адалча ол советский ӱлгӱні турғызып мында. Вот анда даа тадар чоны матап иреелен халған. Аркадий Гайдар киліп, мында совет ӱлгӱзін турғызып, тадар чонын хомай иткен. А аның соонда паза, ниме, хатабох мындағ ӱлгӱ тутысханнар, мағат чуртапчатхан кізілерді, кӱлӱк чуртапчатхан, тоғынчатхан кізілердің чирлерін, чох, чирлерін нимес, тоғынмалған нимелерін прай пылазып, тадар чоны пик чуртаан чон. Мында и кӧп кізі Иркутскта ыстырған, анда рудниктерде тоғынғаннар, кӱмӱс руднигінде тоғынғаннар. Най кӧп кізі ыстырыбысхан, анаң Степан Дмитриевич Майнагашев ӱлгӱлердең чоохтазып, тадар чонын пос чирінге айландырған. Аның ӱчӱн Степан Дмитриевич Майнагашевті ам піс улуғлапчабыс. Мының алнында советский историяда аны антисоветчик тіҷеңнер, пірдее хомай оңдайнаң, а Аркадий Гайдарды школа программазында литературада матап ӱгренҷеңнер. Мин позым ӱгренгем аны. Соонаң история ах нимелерін азылып, кӧріп, Аркадий Гайдарды программадаң чох иткеннер. Чонға сидік полған, пір сағынаң тоғынған нимелерін апарыбысханда, паза рудникте ол тоже сидік тоғыс. Аннаңар анда ағырып, климатха киліспин, кибазах хада олар албин парыбысханнар, аннаңар сидік полған. Ну, пір сағынаң, прай ла советский власть турғысханда, пістің не чирде андағ полбаан, пу Азербайджан, Туркменистан чирлерінде андағ ох полған. Басмачтар анда кӧп, ниме, чааласханнар. 1924, 25 ле чылларға советский власть турғызыл парған чирде. А Владимир Ильич Ленин, Ульянов, ол мағат ӱгренҷіліг кізі полған, Казанский университет тоосхан, улуғ аҷазы аның, пу, ниме, пу, Николай Второйға покушаться полып, ниме, харибде чӧрген, пазы ол мындағ, Ленин, аны прай чир ӱстӱнде великий стратег тіпчелер. Хайдағ ситуация пістің странада пол парған 17 чылға, ол киліп, алып алып аны, позын турғызып алған, ниме, ӧӧркі чирге, ӧӧркі, я, хыйға кізі полтыр, хыйға кізі полтыр, но чаа тоозылған 18 чылда, Брестский мир пасханда уже чаа пасталған Российский империядаң, а тоозылған Советский Россиядаң. Пӱӱнгі кӱнде че тархынға аймах кӧрістер пар, ідӧк мының алнында школаларда пір учебник хоостыра палаларны ӱгредерге килісчең. Амғы туста, ниме, авторлар пасха-пасха. Сірерге че пӱӱн тархын уроктарын хайди апарарға килісче, хайдағ сидіксіністер пар ол саринаң? Ам пістің наа учебник сығар, общий история. Аннаңар аны прайзы сахтапчалар. Ам пока кізі хайди позы кӧрче, чоохтирға хайди дее кирек, палалар хайди дее пілерге кирек, кем ол Ленин, кем хайди советская власть, андағ прай нимені пілерге киректір. А пӱӱн 100 чылда ол вопрос ОГЭ, ЕГЭ историяда хайди дее полар, хайди дее полар. Аннаңар андағ кізілерді аттарын пілерге хайди кирек. Программадаң піс тоғыс класста уже пастапчабыс ӱгренерге Николай Второйды и тоосчабыс пу кӱннердең. Аннаңар тоғыс класстағы палаларға Ленин кем ол, хайдағ, нинҷе том произведение пас салған, философ, ол теория социализма, аны прай пілерге кирек. Прай Карл Маркс, Энгельс, Ленинні хада палғалза, прай чоохтирға кирек. Экзамен мағат тудып алзыннар палалар. Экзаменде андағ вопростар пар. А пілбеске ол хомай ох. 20 векте же Российская империя чох полып парған. Улуғ векте Советский Союз чох полып парған. А аны чоохтабазаң, палалар піл полбастар. Хайдаң піс килгебіс, хайдар парчабыс, аны хайди дее чоохтирға кирек. Мин первый четвертьте пастағызын Николай Второйдаң пастапчам, тӧреен, хайдағ семьяда ӧскен. Анаң ол революцияны саңай от февраля 17 чылдаң, саңай октябрь 17 чылда прай саңай кӱннердең ӱгренчебіс. Палалар пілзіннер, хайди, ниме, ӱлгӱ алысханын. Я, кем ол временный правительство, кем андар кірген. Анаң ноға ікі ӱлгӱ пол парған. Ол ікі ӱлгӱ хайди хада, ниме, чуртааннар, кем, чуртааннар нимес, а хада пір государствода полғаннар. Ікі ӱлгӱ. Аны мағат палалар піліп алзалар, постары ох ӧрінчелер. Ам уже пілістіг хайдаң ноо ниме килгенін. Я. А, Белла Анатольевна, сірер че школада нинҷе чыл тоғын салдыңар? Мин православный гимназияда 5 чыл тоғын салдым. 5 чыл тоғын салдым православный гимназияда. 5 класстаң 11 классха читіре история апарчам, паза обществознание апарчам, уғаа истіг чирде тоғынчам. Ну, аның алнында сірер Хакас хазна университедінде тархынны апарғазар, я? Я, я, анда 14, 15 чыл тоғын салғам, анда 15 чыл тоғын салғам. Кафедрада госправода ӧӧркі законны ӱгреткем палаларды. Хайди пілчем, сірер ӱр ниместе алтын чазын таныхтап салғазар, сірерні пу танығнаң алғыстапчабыс, хазых полыңар, кӧп чидіглер чуртаста ползын.